Nanjengoko sisekwinyanga ekhumbula amagugu, amasiko nenkcubeko yethu, imvumi ephu'izandla kweli nangaphaya kwemida yalo uBongeziwe Mabandla Uzingca ngecwecwe lakhe alicula ngelenkobe elithi AMAXESHA. Usichubele ngokubaluleka kokucula ngolwimi lwemveli. Umxholo kumacwecwe lomlonje luthando. Umculo kaBongeziwe Mabandla uphum'izandla kwindlela abalisa ngayo iziganeko asebenzisa umboko yaye wenze ukuba utsala umxhelo kumanqile engoma umculo wakhe. Uthi oku kukubulela isikolo apho wancanca khona ulwimi lwesiXhosa. So I think ndaqala ngoku ubona uba uappreciate uba okay kubalekile uba nento esuka kuwe nakwi-culture yakho erepresentayo uba wena ungubani. I feel uba umculo walapha uhluke kakhulu unalaa nto engekhoyo kwezinye indawo ongasoze uyifumane. uBongeziwe imvumi umculo wayo osuka emazantsi entliziyo yaye usungule amacwecwe wakhe asekelezelwe kwizinto ezidlumzi kwaneendawo eziphoswe kwesinomhlwa. Ndingatsho umntu owan-influencer kakhulu uba ndithande okanye ndiqale ucinga ngokucula ngesiXhosa ngathi ngithandiswa amaziwayo. But xa ndicula ngesiXhosa I think there was expressa, you know, our language has the you know, to really like uexpressa indlela ofilisha ngayo. Okwasiphokozele ngotyelelo lwakhe kumazwe asemzini. Le mvumi izawuqala ityelela idolophu ezinkulu apha ekhaya, iqala eMonti, eGqeberha, eKapa, eRhawutini, ePitoli naseThekwini phambi kokuntingela kumazwe aphesheya.